Estrada Kerelau iha suku Foholau, postu Turiscai, munisípiu Manufahi, kotu totál kuaze fulan rua resin ona, maibé to'o agora governu seidauk hadi'a. Estrada ne'e rasik hala'o koneksaun ba suku Orana, Bubususu, Fahinehan, Kaikada, postu Fatuberliu, inklui Turiscai, difikulta tebes ba komunidade no estudante sira bainhira tempu udan. Profesór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Tarabula, Vicente Caldeira hateten, estrada ne'e fó ameasa tebes ba komunidade, estudante no profesór sira, tanba aleinde kotu, rai monu husi leten hodi taka estrada refere. Nune'e mós profesór João Lino Maia Andrade afirma, durante fulan hira nia laran ne'e, prosesu aprendizajen iha eskola ladún efetivu, liuliu tempu udan, tanba estudante no profesór sira mós ta'uk atu la'o. Sentimentu, hanesan profesór ida durante akompaña estudante sira bá-mai? Sin, razaun. Sin. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia ne'e. Komentáriu, ami nu'udar ema manorin-na'in ida. Ami rai ne'e bele dodok, bele oinsá, maibé ami mós kumpre hela lei ninian. Ami la liu husi dalan ida ne'ebé ke ita akontese daudaun ita di saida ne'e, maibé ami sai tiha husi foho. La letek, depois mak ami ho estudante sira, tanba ami ta'uk labarik ki'ikoan sira-ne'e buat mós labarik tan-tanan. Ne'ebé ami ta'uk ema ninia aman, i ami mós nu'udar profesór akompaña mós labarik sira. Sai tiha husi foho Kerelau tutun, ami tun tiha sorin mak hodi bá eskola. Sin, mais la'o kilo hira mak to'o ne'ebá? Iya. Ami la'o ne'e ita-boot sira haree tanba sá, se ita-boot karik, ita mesak ema boot hotu, oke, ita bele sukat ba kilo. Maibé ita ho labarik ki'ikoan sira ne'ebé não, la presiza sukat ba kilo, maibé ita haree de'it. Sai husi Fatulelo, Orluli, no Matorek, ami la'o ne'e ne'e i akompaña também liurai ninian, ami sai husi foho la letek, tun tiha, to'o eskola tarde bá mós, ami dehan eskola la buat ida, porque eskola mós komprende katak dehan situasaun ke mandu, ne'e pasiénsia. Sin, mas nia prosesu movimentu bá-mai ba hanorin labarik sira eskola ida Tarabula ne'e. Durante ne'ebé ami movimentu ne'e kuaze eskola ne'ebé ami sai sedu liu. Sai sedu. Tanba haree husi situasaun de'it udan. Udan kuandu nakukun ami tenke sai tanba. Às vezes ami bele liu kona ida-ne'e, às vezes ami sai kona foho leten ne'ebá. Sai de'it tun, sai de'it buat leten, depois tun ba kraik. Mas ida-ne'e ami liu ho obriga de'it. Ne'ebé durante depois de estrada ne'e monu, ami difikulta tebes ba ami prosesu aprendizajen labele la'o tanba ami atravesa ho dalan. I ami foti mós risku. Liu ba labarik ki'ikoan sira, profesór sira. Ne'ebé, i ami la hatene, i ba oin ne'e atu oinsá. Sin, mas tanba estrada ne'e risku tebes. Sin, mas ita-boot nia ezijénsia ba parte governu sá, atu tau atensaun ba situasaun ne'e. Atu nune'e bele buat prosesu hotu bele la'o di'ak ne'e, Estadu pelumenus bele haree netik dalan ne'e, bele dudu tempu badak, atu nune'e bele fó fatin atu nune'e estudante sira bele asesu estrada ne'e i profesór mós. Oke. I inklui mós komunidade i suku fatin rua, Orana i mós Foholau. Sin. I ke apá nia naran kompletu? Ha'u-nia naran João Lino Maia Andrade. João João Lino Maia Andrade. Maia Andrade. Hanesan profesór ba iha? Profesór EBC Tarabula. Obrigadu. Preokupasaun hanesan mai husi komunidade Marco Luli, suku Liurai, postu Turiscai, Dezentrino de Jesus katak, bainhira viajen ho motorizada, tenke fuan boot, tanba kondisaun estrada refere sai ameasadu ba sira-nia vida. Komunidade, mais loroloron ultrapasa liu husi fatin ida-ne'e, alende mós ohin. Oinsá ita-boot nia sentimentu bainhira haree kondisaun estrada ne'ebé maka sai ameasa no risku ba ema nia vida? Sin. Ya, ba estrada ne'e sente perigozu uitoan. Liga liu ba ita halo viajen husi suku, enfrenta husi suku Orana ho Tarabula, suku Foholau. Sira liu ba Turiscai. Ne'ebé dalan difikulta tebes. Ho prosesu ne'e dalan monu kleur ona. Sin. Maibé parte Estadu sira mak haree. Sin. Se ami hakarak levanta hela ba iha media ida-ne'e. Se bele karik tau matan ba dalan ne'e tanba komunidade sira, por ezemplu, sira atu lori produtu lokál balu atu bá fa'an iha postu atu hetan lukru uitoan. Sin, sin. Só ke dalan ne'e mak labele duni. Labele. So ita hanesan ita lori transporte, se ita iha mentalidade maka'as, bele. Tanba ne'e hanesan ameasadu boot, ne'ebé tun to'o kraik ne'ebá ne'e, sente hanesan be rigorozu uitoan. Sin. Fatin ne'e naran saida karik? Fatin ne'e naran Kerlau, Kerlau. Kerlau, Kerlau, sin. Ita-nia ezijénsia, emerjénsia ba Estadu oinsá, karik bele responde urjénsia, liuliu mós ba autoridade munisípiu sira oinsá tau atensaun. Ba autoridade munisipál sira, karik lalais liu ne'e, se liga sira liga postu. Sin. Ba autoridade sira, sira bele halo karta ida lalais parte husi Estadu nian. Bele harii dalan ida-ne'e. Tanba ita bá liu husi ne'e, bele bá fahi nian, bele tun ba Betano nian. Sin. Dalan públiku ida hotu. Sin, mas itu, ita-boot nia observasaun, dalan ne'e aat kuaze fulan hira ona? Kuaze fulan rua liu ona. Fulan rua liu ona. Fulan rua liu ona. Ne'e parte husi autoridade suku rua, ho suku Matorek, Liurai, Foholau, Rana, parte autoridade sira mai mak orienta hela populasaun balu, mai ke'e liu hela para asesu ba ema hodi la'o, estudante sira. Tanba estudante sira atu liu husi ne'e ba eskola mós dalan ne'e mak labele. Sin. Mas durante ne'e, hafoin rai taka de'it dalan ne'e, estudante sira liu husi ne'ebé karik sira? Dalan rai taka dalan ne'e udan boot. Estudante la liu husi ne'e, sira liu fali husi estrada ida sorin. Mas liu husi karau nia dalan. Sira liu ba eskola ida-ne'e. Sira liu husi ne'e tanba labele, ida-ne'e ba ne'e tun mai ne'e maka'as liu. Kalau sana maun naran kompletu? Desantrino de Jesus. Ya? Desantrino de Jesus. Desantrino de Jesus. De Jesus. Husi aldeia ne'ebé? Morkululi, suku Liurai. Oke, di'ak. Obrigadu, maun. Portantu, estrada Kerelau ne'e rasik kotu totál kuaze metru 12 dezde fulan Fevereiru nia laran. Estrada públiku kotu kauza husi udan boot ne'ebé halo rai monu husi foho leten taka tomak estrada. Ho rai teen ne'ebé barak no todan hanehan estrada husi leten, entaun rai husi estrada okos mós monu beibeik. Tanba ne'e, profesór no komunidade sira iha área refere husu ba governu oinsá mak bele tau atensaun ba kondisaun estrada ne'ebé kotu ne'e. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.